Үтүө күннэн, күндү доҕоттор, бу улууканнаах уораҕайга кэлэн олоробут. Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан музей ытык сир. Бу маннаттан бэйэҕит билэргит буолу 70 сыллардаахха бу музейы тутан уже 72 сыллаахха киллэрбиттэрэ. Биһиги бүгүн кэпсэтэр темабыт таас тумус күөнүгэр аһаҕас кэпсэтииди. Бүгүн бу биэриини көрөр, ытыктыыр дьону ыҥырдыбыт уонна оттон бу манна бүгүн биһиэхэ бааллар таас тумус күөнүгэр биэрии кыттыылаахтара. Мин билиһиннэриэхпин баҕарабын Семен Андреевич Попов, Хэмэн Тумат, Ойуунскай аатынан государственнай премия лауреата Рустам Николаевич Каженкин, бу музей билигин директора уонна кини саха тылыгар бастыҥ учуутал аатын быйыл сүктэ. Уонна 19 сылын билигин да учууталлыы сылдьар, 18 сыл учууталлаан баан бу музейга үлэлии кэллэ. Слепцов Анатолий Игнатьевич идэтинэн бэйэтэ хирург, улуу Чеховтары, улуу нуучча суруйааччыларын батыһан кини литература кэллэ уонна нуучча уһулуччулаах суруйааччыта диэн туох сабыылаах конкурска үстэ бириэмийэ ылан турар. Николай Алексеевич Лугинов биһи хаамай ытыктыыр уһулуччулаах киһибит Россия суруйааччыларын союһун айар сэбиэтин чилиэнэ, Саха народнай суруйааччыта. Андрей Савич Борисов, бары билэҕит, уонна Герасим Семенович Васильев, уонна Илья Эдуардович Васильев, Суорун Омоллоон сиэнэ, уонна наһаа интэриэһинэй поэт Виктор Эверстов летописецпит биһиэнэ, Арчы хаһыат сүрүн редактора. Барытын олох хаха омугун чөмчөкөлөрө кэлэн олороллор, оннуттан биһиэхэ сыһыаннаах дьоннор. Оттон биһи маннык хаҕалыыбыт үс түһүмэхтээх буолуохтаах аан бастаан проект кыттааччылара бэйэлэрин санааларын этиэхтэрэ бу проект туһунан. Дьон үгүстүк ыйытар. Таас тумус бэйэтэ метафора буолла. Таас тумус күөнүгэр диэн Николай Алексеевичтан ыйытыахпытын баҕарабыт. Тоҕо оннугуй? Туох дии Кэм уларыйдаҕын аайы сир дойду эмиэ уларыйан иһэр. Кини аата-суола сорох дойду улаатан иһэр, сорох дойду олох улаханнык чэлгийэн, чэчирээн олорбут дойду умнууга хаалар, күрүккэ хаалар түгэн эмиэ баар. Таас тумус диэн эмиэ оннук дойду. Бу былыргыта борокуоттар тохтоон ааһар уонна хотуттан кэлбит борокуоттар аан бастакы дойду иһигэр үктэммит түөрт маҕаһыыннаах улахан киин сир курдук буолар этэ былыр. Аан бастаан Саха сирин сайдыылаах дойдутугар кэлбит курдук дьоннор сананаллара. Инньэ гынан манна улахан борокуоттарынан оччоҕо сылдьар дьоннор Кулаковскайтан саҕалаан бука бары манна тохтоон хороҕор шторм буоллаҕына хонон-өрөөн ааһаллар этэ. Уонна Алампа элбэхтик манна сылдьан ааспыта. Кэнники Сергей Зверев эмиэ манна иһиллэн биир кистэлэҥнээх кини манна ырыа истэн баран ол ырыатын матыыбын маска ойуулаан баран онтугатын кистээн кээһэн баран төннөн кэлэн онтугатын булбатах этэ. Уонна Тимофей Сметанин таас тумустан сэриигэ барар. Семен Данилов манна кэлээһиллибитэ. Уонна бу Кэбээйиттэн таххабыт культура деятеллэрэ бүтүннүү бу манан кэлэннэр үөрэнэ бараллар этэ. Холобура, Захар Степанов курдук соҕотоҕун бүтүн композитордар союзтарын тэрийбит киһи бу манна кэлэн чох базатыгар олорсон Дьокуускайдыыллар этэ бука бары. Оттон бу кэнники кэмҥэ манна биһиги урсуннаахпыт, харысхаллаахпыт бука бары манна элбэхтик миэхэ аһыллан уонна мин даҕаныттан манна сир дойду оҥостон дьиэлэнэн-уоттанан итиннэ ньидьирээн олоробун. Тоҕо диэтэххэ туох барыта ааттаах-суоллаах, сурахтаах инньэ гынан бу дойду аатынан кэпсэтии аан бастаан дьон кулгааҕар хараҕар киирбитэ. Инньэ гынан билиҥҥэ диэри биһи биэриилэрбит барыта бу дойду аатынан арыый кыратык аттыгар да буоллан син биир барыта таас тумус аатынан буолбута. Таас тумус Луковскай даҕаны, Алампа даҕаны айаннарыгар итиннэ тохтоон ааһар сирдэрэ диэн Сергей Зверев итиннэ үҥкүүтүн уруһуйдаан хаалларбыта диэн үһүйээн баар. Ким да ол маһы кыайан була илик. Оннук уонна да бэйэтэ эмиэ дьикти баҕайы сакральнай дойду буоллаҕа дии. Онон литературнай мекка диэн. Уонна Николай Алексеевич. Таас тумус диэн сэһэнэ 78 сыллаахха уһуруллубут сэһэнэ 86 сыллаахха аан дойду литературнай бириэмийэтин ылбыта. Ол аата саха литературатыттан бастакынан улахан литературнай бириэмийэни ылбыт айымньы эмиэ Таас тумус диэн. Бырайыак Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания уонна Духовность академиятын холбоһуктаах проектора биһи Духовноспыт академиятын президена Андрей Исаевич Борисов. Национальный библиотека таһынан сарсыарда ааһабыт. Ларионов памятнигын диэки сотору-сотору Владимир Петрович баран иһэр буолар. Соһуйабын аҕай. Онтон өйдөөхкө киһи буолаалар. Онтон Платон Ильич 110 сааһа буолла. Онно Саха театрыгар улахан дьэ тэрээһин буолла. Мин ол мунньаҕы ыытааччыбын. Туох да зал толору интеллигенция. Хаҥас өттүгэр Николай Алексеевич олорор. Ону дьэ дьоннор тура-тура тыл этэллэр. Ону арай первый ряд көрбүтүм барыта оҕонньоттор кэлэн олороллор. Күннүк Урастыыра, Вамма Чыгыйа, Валерий Чиряев, быйыл Эллэй игин олороллор. Ону Николай Алексеевич кытын кырыр-кырыр үтүпүөрэрээккэ оҕонньоттор олороллор. Эба-ба-ба-ба абаа көрөрдү. Онто өйдөөхүбүтүм барыта майгынныыр дьоннор. Тумус туттар дьоннорбут диэн. Олор хаһан даҕаны сүппэттэр, хаһан да суох буолбаттар. Таас тумус диэн аата дьахха үчүгэй ис хоһоонноох ааттаах. Тоҕо диэтэргит, бу эмиэ Николай Алексеевич Хууннар диэн айымньытыгар Динхун диэн геройа кэнники таас буолар буолла. Тааска били балбаал диэн били турараллар, простой таас. Хас да үйэни быһа тура сатаатаан баран сууллан түһэр. Били границаҕа турар. Границаҕа уһууллар. Иннин диэки ундуга, кэннин диэки уһуллар. Ойоҕоһунан сууллан границаны иһин харабыллыы сытар, ол пограничник. Ити образтар барыта мустаннар уонна таас курдук дьоннор ити. Таас курдук убежденнай, санаалара күүстээх, бириэмэ тыала даҕаны уонна кэм даҕаны түөр алыҥка барыыта хим биир оҕуннаҕына даҕаны хим биир бэйэтин миссиятын сулууспатын сулууспалыы турар. Онон бу аата дьака үчүгэй ааттаах уонна ити Николай Алексеевич айымньытын аахпытым олох сразу тахсаатын кытта үксүн бастакы ааҕааччы мин Николай Алексеевич айымньыларын инниттэн кэнниттэн буккуйа сылдьан ааҕабын. Онно ол ааҕан бараммын мин туспунан эбит ол айымньы. Өйдүүм баттык эппитим бат. Мин туспунан дии Хайдара киһи оннук ылынар эбит. Тоҕо мин туспунан? Оруобуна мин эмиэ ити Покровскайга булгунньахтаах олорбут туохха кытылга тиэрэ түөмэ халлааны көрө сытабын тыыраахылар, чайкалар көтөллөр эбит. Өрүс уста турар борохуоттар ааһаллар эбит. Сразу хаптараанньа. Туох да дьиҥнээх художественный литература самый үрдүк көстүүтэ. Ити классиктар курдук, Толстой курдук, ити туох да классическай айымньы. Ити кэпсээннэр, кэнники романнар эти да барыллыбат. Онон ити аата таас тумус диэн буолбута ровно хөп түбэһэр уонна дьонно кыттыбыт дьоннор. Хаста даҕаны хомунан барыах курдук истэхпинэ бу күннээҕи түбүктэр уонна бу правительство араас мероприятие мэһэйдээн кыайан барбакка хаалбытым. Ону мин истэбин, сотору-сотору хороот иккиһин көрөбүн. Тоҕо диэтэргин онно кыттар дьоннор бары тумус дьоннор, таас курдук интеллектуальнай өттүнэн уонна норуоттарын туһугар ити Алампа эппитинии туохха барытыгар тойон норуот норуот норуоттан тутуһуҥ норуотка туһалааҥ диэн суруйа айа сылдьар дьоннор. Били өйдүгүт да ырыа баар да Мой адрес не дом, не улица, мой адрес Советский Союз диэн. Кэнники перестройка буолбутугар дьэ үөҕэн киирэн барбыттара. Бу киһи буола дьиэтэ уота суоҕубут, ускул тэски сылдьар эбит. Кини буолла адреһа бу бүтүн Советскай Союз, ол аата дьиэтэ уота суох, алиментщик игин диэбиттэр. Үөҕэн били идеологическай охсуһуу буолла. Идеологическай охсуһуу. Дьиҥинэн буолла атын ырыа атын туһунан буолла. Кини адреһа суоҕун туһунан буолбатах. Оннук олорор кини. Бу Советский Союз туһугар. Личный аадырыһын курдук саныыр. Оннук дьоннор ити аҥараллар, кэпсииллэр. Уонна компетентныйдара литератураны, искусствоны, духовноһы өйдүүллэрэ хас өттүттэн хаттыгастаан өйдүүр дьоннор. Ону наһаа үчүгүйдүк аллар дьоннор. Уонна итин билиҥҥи бириэмэҕэ ити олус диэн наада буолла. Мыслительной деятельностью дьарыктанар дьон олорон көстөр эдэрдэр олороллор. Бу маннык таас тумуска тирэнэн олорон, аны таас тумуһун били туох тирэх буолла, хамнаабат олох. Ньыгыл сөптө, онно хамнаабат дьоннор олох. Онно бу маннык кэпсэтилэр олорорбут диэн олус диэн ис хоһоонноох, элбэхтик маннык буолар буоллар. Дьиҥинэн ити передача буоллаҕына. Ол кэнниттэн эмиэ кэпсэтии наада. Потому что дьон көрөн биэрэллэр, көрөн баран ылыналлар, били диалог наада. Театр туһунан кэпсэппиккитигэр наһаа элбэх теманы көтөхпүттэр онно. Театр хайдыытын туһунан. Наһаа туһалааҕы миэхэ. Лично мин театр киһитигэр туһалаах. Онон чэ таас тумус ол курдук ньыгыл курдук бара турдун уонна олус диэн күүтэбин хаҥа темалары. Бырайыакпыт алта сыл үллээтэ, быйыл отто сэттис сылбытын барыахпыт. Герасим Семенович Васильев улахан биир подвига оҥорон турар. Таас тумус туһугар. Ол буоллаҕына 2024 сыллаахха наһаа улахан долгун кэмигэр Эдьигээнтэн Казанка моторканнан, быыкаайык моторканнан 24 чаас айаннаан Таас Тумуска кэлэн биһиэхэ кыттыбыта. Дьэ туох ааттаахтардарый ити бырайыакка эйигин? Хаҕаланыытыгар ото бу уолаттар диэтэхпинэ өһүргэммэттэр ини. Харысхал Баһылай, Ньукулай Лугунов ити кэпсэтэллэр дьэ хэмэн тумат иҥин буоланнар ымсыыра саныыр этим. Бу бургулар өйдөрө-санаалара киэҥэ, кэпсэтэр темалара ону хаҥатта-хаҥаны билэр курдуккун ээ. Аттыски дьон суруйбутун үтүктэн үтүктээйи буоллаҕын дии былыргылыы хахалы эттэххэ драматург суруйбутун онно суруйааччылар хуруйбуттарын ол букваннан суруллубуту киһи оҥороҥҥун онон мээчиктээҥҥин ол килиэпкин үйэҥ аарыттан ордук булуна сыртаан диимин. Киһини тардара диэн Хаабын диэн Түмэр ойуун диэни кытта мууна үрэҕинэн өксөйөн отуттан тахса көһү тахсан бараммыт кэлэн Бакалдыын диэни алҕаан баран нөҥүө күнүгэр кэлиэхтээхпин бу таас тумуска. Таксилара диэн биһиэни курдук буотах били моторка буолла. Эдьигаантан кэлэр такси уоҕа эбит, ханна эрэ бултаан баран туохтаабыт киһини дьэ буланнар хасын барыахпыт диэн тыал түһэр, онон бу түүн айанныыбыт диэн буолла. Киирдибит айаннаатыбыт, онтон өтө Эдьигээн кыраныыссатын ааһаат даҕаны Эдьигээн икки Бүлүүккэ кыраныыссатыгар кэлэн баран буурҕа түстэ дьаарыыларга дьоннук туохтаана курдук айаннаан-айаннаан аны мотуор бу пыла иннэ тимирэ сылдьар ыйы быһа бултаабыт киһи булда барыта ол мотуорун иннигэр корпуһун иннигэр симиллэ сырыттаат Буну биир буочукаттан ордук көрүүшэйдээх, ону ууга киллэрбиттэрэ тэбистэ маннык. Икки хэттине таһаҕастаах буолуо. Кэлбиппит таас тоҕуска бииттэрэ кытта Ньукулай көрсүбүттэрэ. Онно то 24 чаас буолбута, 23 чаас. Туох диэн этиэххэ сөбүтэ буолла. Үп-харчы буолбатах, туох даҕаны тустаҥын уһуруттахтарына биһи оҕордохпутуна оҕонньоттор этэллэр уу ити барахсаны одоҕустарбыт киһи ити барахсаҥҥа туора көтөҕөлөппүт киһи мас кэттэрбит киһи дииллэр ол кинилэр буола били бэйэлэрэ сылдьар эйгэлэригэр физическэй үлэттэн элэйэн аалбыт дьоннор онно ымсыыраннар инньэ дииллэр ону бу мин ото ол биир тахса биир тэрилтэҕэ үлэлээр үлэлиир киһи эмиэ элэйэр быһыылаах онтуойбун оһоруна сатыыбын да хайдахтыы диэн итиэн боппуруоска эппиэттии Махтал. Наһаа ыксаатым олох 10 час буолан ба хуох, 15 час буолан ба хуох дьонтон ыйытабын төһөннөн кэлиэххэ сөбүй диэн. Хас километрий тугуй диэн. Онтон таах хибиэти ыҥыран, о дьэ иэдээн да иэдээн аны туох баа долгун бөҕөтө. Дьэ кэллилэр ээ, оо дьэ үөрүү да үөрүү. Онтон ыйытабын, лодкалары оттон казанка диэн этэр. Мин оҕо сырыттахпына Абыйга үөрэммитим, олорбутум, онно ол казанка лодкалар диэн наһаа популярнай этилэр. Ити олох былыргы лодка буоллаҕа дии. Бачча улахан өрүһүнэн кэлии казанка лодканнан билигин диэн. Онтон ыйытабын, Герасим Семенович таһаатар иннигэр оттон хаххалаах инигин тиэннаах ини игин тиэнэ суох диит. Оттон хаатар эн иннигэр уу бөҕөтүн ыһар ыһар бөҕө буоллаа дии. Таастаах ини диибин. Һоох, тааһа мин эрэ өттүбэр һуох. Моторист өттүгэр баар диир. Үрүзээхпин ууран бакарбыт. Онон дьэ иэдээн ырыы. Билигин буллаҕына бу Айсен Татариновка биэриэхпин баҕарабын. Таас тумуска хайдах айаннаан тиийиллэрий? Биһиги бэйэбит перевозканан дьарыктанабыт, дьону таһабыт. Дьокуускай Сангаар икки ардыгар. 300 километра Дьокуускайтан өрүһүнэн барар буллахха. Ону то биһиги тиэйэр суолбут хубаннык. Нам түбэтигэр массыынанан илдьэбит. Онтон утары катер кэлэр. Онтон Сангаарга тиийэллэр. Арыы кыра кыамталаах катерга көһөллөр. Уонна оттон таас тумус кылы 5 километр булу айанатан тиийэллэр. Күннэтэ үлэлиир дьоммут сайынын биир сайыҥҥы күн дьылы туоратар диэн отчуттар этиилээх булааччылар. Ол курдук биһиги эмиэ туох да өрөбүлэ суох күнү былдьаһан диэбит курдук тиритэ-хорута үлэлиибит. Ити ааттаммыт уолаттарбын кытары. Биһиэхэ бу маннык тэрээһини оҥорорбут, көмөлөһөрбүт нууччалыы таха отдушина аралдьыйыы уонна иһин туора үрдүк суолталаахха кыттыһабыт диэммит эмиэ өйдүүбүт. Ол курдук убайбыт Николай Алексеевич эрийдэ даҕаны быһа гыммаккабыт оттон кыах баарынан көмөлөһөтүбүт. Онуттан бу проект салгыы үлэлии турдун, саҥа айымньылаах кэпсэтиилэр таххаттар. Онуттан биһиги туора турбаккабыт, үлэлиирбит тухарыттан көмөлөһүөхпүт. Тиматарис уолаттар кэргэннэһэн хаалбыппыт үчүгэй баҕайы. Кинилэрэ уох биһи олох туохпут эрэ тиийбэт курдук. Семен Андреевич собеседнига Вася иккиэн кэпсэтистилэр даҕаны биһи ол үс түөрт түөрт чааһы олох билбэккэ аһарабыт. Чэрэ Семен Андреевич эн таас тумус туһунан Бу таас тумус күөнүгэр бу олорор дьоннору кытта көрсөн бис. Мин эйгэбин сүрдээҕин кэҥэттим, билиибин даҕаны кэҥэттим, доҕор доҕоттору да буллум, онон таас тумус миэхэ элбэҕи биэрдэ. Айаннаан иһэн Эдьигээ Игнатьевна туох диэн ааттыыбыт бу биэриибитин диэн, ким диэн ааттыыбыт диэн мин таас тумус күөнүгэр диэн. Саха литературата саамай аҕыһын 70 сылларынааҕы таһымын аан дойдуга таһаарбыт үтүөлээх-өҥөлөөх дойду хайаан даҕаны литературнай өй-санаа тирэҕэ буола туруоҕа диэн ити ааты биэр. Онон наһаа куһаҕан уһуох ааты биэрбитий. Таас тумус күөнүгэр диэни бары ылынныгы быалаах. Ылынныгыт ити үчүгэй. Биһиги бары биир кыһалҕалаахпыт. Биһиги литература тыыннаах тылыгар наадыйабыт. Тыыннаах тылыттан, өйтө-санааттан, эйгэттэн кэпсэтиитэ тахсыллаа дии. Ол күөнүгэр диэти биһиги күүспүтүн өрөлөммүт, литературнай күүспүтүн өрөлөммүт баччаҕа тиийэн кэллибит. Онон Атегина Атевналаах итини тэрийиилэригэр мин улаханнык махтанабын. Литература көмүскэнэр эйгэлээх, литература этэр тыллаах, Литература бэйэтин санаатын, онтон кыһалҕатын дьоҥҥо тиэрдэр трибунала буолуохтаах диэхинибин. Наа суругуну суруйууну ким эрэ ааҕар аахпат, ааҕалларын билбэккин, көрбүттэрин билбэккин, оттон тыыннаах тыл барахсан син биир киһиэхэ тиийэр. Тоҕо кэрэхсиигитий диэтэххитинэ, эмиэ кыһалҕата кэрэхсиибит. Наһаа улахан кыһалҕалаахха бары. Далан эттэ. Литература диэн норуот дууһата. Кини кута-сүрэ. Ол бу сүр дууһа көттөҕүнэ хайда буолуохпутун сөбүй? Литературата суох норуот тыла суохха тэҥнэһэр. Тыла суох норуот норуот аатыттан ааһар. Ити улуу куттал биһигини сомоҕолуур, ити улуу куттал биһигини инники дьүккүтэр, ону иһит олорооччуларбыт. Дьэ ол төһө үчүгэйдик толорон эрэрбитин саҥарааччылар, биһирээччилэр, ылынааччылар эһиги. Онон эһиги итэҕэлгииргитин истэ-истэ мин үөрэбин. Уонна сыры аайы көрөбүн, передачаны бэйэбит суоҕабына. Сөбөр оҕус этэр аҥар эриппинэ диэн. Таас тумус диэн кырдьык даҕаны Өлүөнэ эбэ барахсан саамай дьэ көстүүлээх улахан улуу тумула буолар. Таас тумуһу көрбөккө эрэ ким даҕаны кыайан ааспат. Ол таас тумус биһиэхэ Бу Лугунуоп сэһэнин төрөппүт дойду буолар. Кэпсэтиини үсэтиибитин өссө да салгыахпыт диэхиниибит. Дойдахана аан дойду таһымыгар таһаарбыт улахан айымньыбытын кэрэһитэ буолан туруоҕа диэхиниибин. Бастакы саҕалыын сытта сылдьыбытым. Ол булаһын тухары ылайбатым, ол булаһын тухары эркиммин сүтэрбэтим, баҕабын ол тухары ыһыктыбатым. Онон табаарыстарбар, доҕотторбор улаханнык махтанабын. Он мин оннук таҥара курдук өйдөбүн. Ити кумаҕын тоҕо соһоҕун диэ. Летурданы тыктыырым бэт. Таах кураанахтыы халыгыр олорорум сүрэ бэт диэммин уонна тирэҕи биэрээри. Документальнай өрүтү күүһүрдээрибин. Доҕотторум этиилэрин санааларын чэгэтэн биэрээрибин. Мин ити кыайан хаайан ити литурдун конспектор. Мин наһаа элбэх инспектордаахпын. Оҕо эрдэхпиттэн конспектиибин. Литурдунай бэлэмнээх буоламмыт дьоммутугар сэргитэ туһалаан эрэбит дуу диэн бөҕөх саныыбын уонна онтон үөрэбин. Киһи эрийин сатаа сыаналыыр дьон-сэргэ баар буола өссө үчүгэй. Барыта барҕа махтал. Эдэр көлүөнэҕэ Рустам Николаевич литература билигин хайдах тарҕаныахтааҕый, билигин оҕо аахпат буолла диэн буолар. Онон бу бырайыактар тугу эмит туһалыыллар дуу эн санааҕар? Таас тумуһу көрөр дьон көрөр диэн биир эрэйэр буоллаҕын дии. Ол гынан баран норуот маны күүтэр, норуот маны ылынар диэн бу аҕыйах сыллааҕыта эрэ саҥа өйдөөбүтүм. Үлэбэр оскуолаҕа били күһүн аайы медосмотр ааһабыт. Биир бырааска киирбиппин мин иннибин аны Захар Иванович Федоров диэн физкультура учууталлаахпыт. Кини урут чэбдик диэн биэриигэ хамсаныылары көрдөрөр этэ. Хайа ону бырааспыт били хаҥаллайды. Бу НБК-ҕа көстөр дьоммут барыта бу манна бааллар эбит дуо диэн. Аны ээ эн таас тумуһу көрөҕүн дуо диэтим мин онно. Таас тумуһу көрөр киһи куоракка аҕыйах буолуо дии санаабытым диэтим. Аны хоох биһи биһи диир. Биһи көрөбүт ээ диир. Аны ээ диэн онно өйдөөбүтүм бу интеллигенция Андрей Савич эттэ билигин тугу эмэ өйдүүр мыследеятельноһынан дьарыктанар дьоннор диэн. Өй-санаа өттүгэр онно бээлэрэ этэрдээх, бээлэрэ санаалаах дьон кинилэр булгуччу көрөллөр эбит. Көннөрү көрөөрү буолбатах, мөккүһээри мөккүһэн маннык үчүгэй баайдык кэпсэтэн баран онтон дуоһуйуулаары ону көрө сатыыллар эбит. Онтон иккиһинэн буоллаҕына ити билиҥҥи литература процеһа, билиҥҥи литература хаамыыта диэҥҥэ үчүгэй үлэ суох, норуокка тиийэр үлэ диэххэ дуу, норуокка тиийэр материал диэххэ дуу, оннук олох суоҕа. Ол форматын ото көрдөөһүн быһыытынан бу таас тумус күнүгэр биирии биир ордуктара дии саныыбын мин. Тойтахха кинигэ диэн туспа, ол кинигэни ылар киһи ылар, хатаан ааҕар киһи ааҕар, өйдөбүлүн били иҥэринэр гына. Онтон араадьыйа эмиэ уруккута буолбатах, урут Николай Ивановичтаах Максимовтаах үлэлиир кэмнэригэр олох атын этэ таһыма. Уонна көтөҕүллэр темалара даҕаны атын этэ, билигин ону кэм уларыйда диэххэ сөп. Онтон ити интернет уонна түргэн түмүктээх социальнай ситимнэр манна тиийэ иликтэр. Кэннэ били күннээҕиннэн, түргэнник ааһарынан, түргэнник өйдөнүмтүөннэн онон дьарыктаналлар. Оннук буоллаҕа дии билигин. Уопсай таһыммыт онтон бу таас тумус олох атыны биэрэр. Онон ти уонна үсүһүнэн эттэххэ, тоҕо таас тумуска диэн? Тоҕо холобура бу Туймаада күүнэ барыта көстөр Ти мыраан үрдүттэн олорон дуу, холобур бу хотугу тумуска дуу, соҕуруу тумуска дуу тахсан онно эмиэ олоруохха сөбөтө буоллаҕа дии. Хевилин киһи эмиэ кыдьык кайын эппэт буолан баран, онно атын санаа үөскүүр. Таас тумуска олорон хаҥарар буоллаххына, халгына атын диэххин баҕар оннук буолуо. Арыый даҕаны туох эрэ атыннаах. Ол иһин киһи хаддара этээри гыммыта маннык үчүгэй баатык бэйэтэ сааһыланан тахсан кэлэр. Биэриитигэр көрөргөр хайдара ты ини ама итини мин эппиппин дуо диэбит курдук хороҕор оннук эмиэ буолан ылар. Тоҕо диэтэххэ били үчүгэй баатык монтажтыыллар. Биэрии мөһанаабар билигин үрдээх тоҕоостоох. Онно биир баҕа санаабын таһин былырыыҥҥыттан этэбин Евдокия Игнатьевнаҕа маны үчүгэйдик сааһылаан, редакциялаан, кумааҕыга түһэрэн кинигэ ду хомуурунньук тугунан оҥорон таһаарыахха баар этэ диэн. Тоҕо бастакы биэриигэ уһуллубут Урсун Харысхал санаалара ордук мин тугун аһаа үһүбүлүүбүн Баһылай Харысхал күннүк Урастыырап туһунан ахтыыларын туохтан аһаа үчүгэй ахтыылар ити кинини хайдах быыһаабытын туһунан аны бииргэ сылдьаны били отчуттарга сырыттахтарына улахан алгыс оҥорбутун кэнниттэн курааннаан турбут ходуһаларга олох уу бүтүннүү бырыы да бадараан буолуор диэри ардах ыга түспүтүн туһунан игин Хуох ону то хуруйахтаабатах буоллаа дии уойбут. Испэйдээбэтэх буоллаҕа дии. Онтон итиннэ этэн кэбиспитэ ити хайдар аны билигин үрдээх күндү курдук. Аны били туттан олороро иҥинниирэ кинини кэпсээнньит бастыҥа буоллаҕа дии. Харысхал. Онтон Урсун буоллаҕына онно барсыбатах кини таас тумуска. Бу музей кэннигэр итиннэ талахтар күөннэригэр олорон эрэ кэпсээбит. Ону сорох дьон өйдөөбөтөх. Ону тэҥҥэ тэҥҥэ сылдьыбыт курдук өйдүүллэр. Оннук үчүгэйдик оҥороллор ити биэриини. Анатолий, эйигин итиннэ туох тардары? Тиийэн баран хаамай загардааччы кини. Бирикээс кытаанаа этэ буоллаа дии. Николай Алексеевич бараҕын диэбитигэр оттон ээҕи кытта үлэбин наардаан иһин соло булан бассабын. Онон дьигинэн бэйэм төрүт атын эйгэ дьэр киһи бу маннык кэпсэтиилэргэ эмиэ наадыйар. Киһи хараа кэҥиир, билиитэ хаҥыыр. Онон да сиэттэрим барабын. Онно Аҕам барахсан хаһан эрэ ууну хоһуйбута баар. Маннык кыра таммахтан саҕалаан үрүйэ буолан сыккыстаан үрэххэ киирэн онтон улахан өрүскэ холбоһон байҕалга тиийэр диэн биир кылгас ырыалаах. Ону ол курдук бэйэм Таатта киһитэ Тааттан Алдаҥҥа түһэр, Алдан Өлүөнэ өрүскэ холбоһор, онтукан хоту байҕалга тиийэр, Таас Тумуска тиийэн ол Алдан холбоһор буллаа диэн ити метафора курдук буолара буолуо бэйэм кыра үрүйэттэн кэлэммин оннутун Хин тугу туһалааҕы толкуйда хорох биэриилэр наһаа ыарахан маайтык барааччылар кадere сибээһэ хуох кэпсээтим дугин диэн ханыгын хороҕун була үчүгэй байдакта буллан таххар бары биир ханаа кэлэн ырытыһан кэпсэтэн таххабыт онтон аны монтааһын кэнниттэн передачаны бээтин көрөн кыдьык үчүгэй байдык эппит эбиппин диэн астынаҕын иннигинэн интэриэһинэй дьарга мин бэйэм үстэ ырыттым иккитэ сайын уонна биирдэ күһүн Уну да кыдьык наар самай харалар мин буолабын буола. Эдьигээҥҥэ үлэлии дьон өрүһүнэн ол Аграфена арыытын иин таһынан, уну ол таас тумус таһынан иин Сангаар таһынан иин астаҕым дии. Ону оччолорго манна кэлэн телевизорга уһуллуом диэн толкуй хуох да этэ буоллаа дии. Билигин бутун атын хараҕынан ол эҥэри көрөбүн, бэйэм дойдум курдук буолла. Алтыһар дьоннор эмиэ күндүлэр буллаа дии. Дьиннээхтии бу саха литературатыгар ыалдьар дьоннор онно тиийэллэр диэн саныыбын. Бастаан тиийбит сырыыбар соһуйа көрбүтүм бары эмтээх сылдьар эбиппит. Бары ыарыһах дьоннор эбиппит диэммин. Ким эрэ таблетка иһэр, ким эрэ эһэ сыатынан бистэр диэбит курдук. Инньэнэн кыдьык дууһаларынан ыалдьар дьоннор онно тиийэллэр инньэнэн үрдээх таһаарыылаах биэриилэр буолаллар диэн бэйэм саныыбын. Бэриниилээх диэбиккэ дылы ити камера кэннигэр турар Илья Жараев. Биһи Үөһээ Бүлүүгэ командировкаҕа бараары. Мин кэргэнигэр эрийэбин уонна кини көтөн кэлиэхтээх хантан Сахалинтан быһылаах этэ дии. Көтөн кэлиэхтээх, баһаалыста улартар таҥаһын биэриҥ би үргүддьиддьэ барабыт дии. Кэргэнэ туох да диэбэтэ. Инньэ гынан ол порка кини кэргэнэ таҥаһын аҕалан биэрдэ, биһи ону кини массыына олоттубут оннук илдьэ барбыппыт. Оннук Анатолий кэргэнэ. Мин наһаа өхтүмэ. Быйыл эмиэ көтөн кэллэ сарсыарда. Эттэҕэ уонна биһи тоҕуска барыахтаахпыт. Ону эмиэ кэргэнэ үчүгэй баатык атааран аһын-үөлүн барытын бэлэмнээбит таҥаһын игин спальный мешогун игин онон инник эҥэрдээх инник кэргэттэрдээх буолан то бу бырайыак эмиэ кырдьык наһаа сүүйэр быһылаах тоҕо диэтэххэ аҥаардара эҥэрдэрэ өйдүүр буоллахтара дии. Гуманитарнай чинчийэр институттан Егор Петрович Антонов кыттыһар научнай эйгэ дьонноро уонна бу Илья Эдуардович Башарин аатынан академическай наука музейын салайааччыта. Литератураны уонна бу убайдарбытын суруйааччылары олус отто сүгүрүйэр киһи буоллаан дии. Ону кытын диэбиттэрин кэннэ хайдах кыттыбаппын диэхпиний. Литератураны, ускуустубаны уус-уран айымньы эйгэтин отто биһи сүгүрүйүөхтээхпит дии саныыбын. Элита, интеллигенция диэн тыллары оччолуммаппын. Ускуустубаҕа отто биһи киһи барыта кыттар буоллаа дии. Ааҕааччы, көрөөччү диэн эмиэ биир главнай киһи. Аны туох диэн көрүүлээхпин. Ускуустубаҕа отто ким төһө кыайарынан оттон көмөлөһүөхтээх кыттыахтаах диэн аналаахпын. Ото ол иһин уоннаттан ити олус ото миэхэ интигэһинэй буолар. Мин үөрэнэ сылдьар киһи курдук буоллаам дии. Таас тумуска ити биирдэ сылдьыбытым, урут сылдьыбатах этим. Ити дойдуттан биллэрин курдук биир улахан суруйааччыбыт Владимир Федоров кини дойдута уонна кини айымньыларыгар оҥоһуллубут дойду мин ити кини сэһэннэрин мин нууччалыы иитиилээх киһи буоллаҕым дии. Владимир Федоров айымньыларын сөбүлээн ааҕар этим уруккаттан. Ол иһин миэхэ ити өттүнэн эмиэ олус интириэһинэй. Ити дойдуга сылдьыбыппыттан уонна отто бу суруйааччылары кытта бииргэ сылдьыыттан отто үөрэр махтанар эрэ буоллаҕым дии. Бииктэр Бииктэрэбис летописецпыт наһаа үчүгэйдик хаартыскаҕа түһэртиир этэ. Онтон былырыыҥҥаттан ылата бу дьаалын биһиэхэ эксперт курдук санааларын-оноолорун эппиттэрэ. Кинилэр СВО-ҕа ити Илья алтата сылдьыбыта. Военный корреспондент курдук Бииктэр биирдэ бара сылдьыбыта. Ол туһунан кэпсээбиттэрэ. Ол хаҕына кини Кэбээйигэ олорор этэ. Былырыын көһөн кэлбиттэрэ манна. Тирэнэр тирэхпит этэ. Кэбээйи улууһугар Кэбээйигэ олорор дьон Бу Николай Алексеевич убайбыт хамаанда биэрдэ даҕаны олох били байыаннайдыы дьаһайар. Кини бачча чыһылаҕа тиийэбит, бэлэм буолуҥ, таас тумуска тиийэн оттон үлэ-хамнас ыытаммыт туох кыаллары барытын оҥорон дьоммутун көрсөөччүбүт. Ону бу куокуйдар таас тумустан чугас олороллор, кинилэр үрдээҕин кэлэннэр үлэ-хамнас бөҕөтүн ыытан Оннуттан итиннэ көрсүһүү боппуруоһугар биир дьикти баҕайы түгэн буолбута. Биирдэ бу бастакы кэлиилэригэр биир соҕотох былыт тахсан улахан баҕайытык этиҥ эппитэ. Оҕотох былыт эрэ баар. Уонна ол былыттан ардах түспүтэ. Биһи малларбытын нэһиилэ успейдааммыт барытын иһидьэ киллэрбиппит. Ол кэнтэн мотор кэлэн тохтуур уонна бу дьоннорбут саҥалара-иҥэлэрэ аллараттан тахсан кэлэр. Олох хайдах эрэ итимиэткэ иҥдиллэр, хайдах эрэ дьикти баҕайы оннук көрсүһүү буолбута маҥнай бу дьоммут кэлэллэригэр. Оннуттан көрсөн баран сүрдээх үчүгэй передача оҥоһуллубута. Таастарга олорон үчүгэй баҕайытык кэпсээбиккит. Дьон бөҕө биһирэбил бөҕө буолбута ити. Айылҕа үчүгэй баҕайытык кинилэргэ аанын арыйан ыраастаан биэрбитэ быһыылаах. Өйдөөн хаалбытым олох ол түгэни. Онон бу таас тумус инникитин даҕаны тон бу проект бара туруо диэн биһиги эрэнэбит инникилээх кэскиллээх передача диэн. Киһи ханаата кэлэн аһыллар сирдэ уоттаах буолар. Таас тумуска тиийдэхпинэ мин бэйэм эрэ хайдара дьэ мукку бэйэм хайдара дьэ чуолкайдык өйдүүр курдаһанынан хайда ханаан көтөҕүллэр. Ол иһин буоллаҕына биһи кэпсэтиилэрбит саҕалыы эттэххэ тимэх тимэхпэ сөллөн олорон сэһэргиигэ кубулуйар дии саныыбын. Оннук сэһэргэһии баар буолан, оннук сэһэргии тыына тыына биһи дьоммутугар, сэргэбитигэр аҕаччыта олохсуйбут буоллаҕына, ол биһи хаамай кылаабынай кыайыы буолар дии саныыбын. Онтон ол көҕү дьиэлэринэн тарҕатыаххыт, аймахтарынан тарҕатыаххыт, улуустарынан тарҕатыаххыт, бэйэ кэпсиэххит. Биһи тылбыт олорон кэпсээтэххэ бэйэҕитин кэпсиэхтэрэ, бэйэҕитин үрдэтиэхтэрэ. Онон бэйэ хардырыта бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, убаһан, бэйэ-бэйэбитин ытыктаһан, маанылаһан, бэйэбит кэрэбитин бэйэбит аһар күүскэ кубулуйан барыахпыт дии саныыбын. Оннук да буолан тосхоллоох дии саныыбын бу биһи биэриилэрбит. Сүрдээх түбүктээх ити биһиги оҥоһуллубутун кэнниттэн эһиги көрөөхтүүгүт. Идиги Игнатий Ивановлаах төһөлөөх сору көрөллөрүн төһөлөөх күннэрин дьыллары бүтэрэр айбыт таҥара билэр. Сорох ардыгар олох чэ сатаа кэпсэппэтибит, бүгүн кэпсэн олох балыҥка буолар буолла, дьэ иэдээн буолла, мөҕүннэр буолбут санаан тарҕаһан истэхпитинэ аҕыйах хономура көрдөхпүт тыы тугун биэрдэ абай тибиһи кэпсээбит то диэн буолар. Онно ити дьоннортон оҥорор дьоннортон дууһалара кэлэн кыттар дьоннортон ол биэлэрин өйдөрүн-санааларын биэрэн түлүллүү дьоннор наһаа улахан тутулуктаах. Биһибит ардыгар итинник наһаа классическайдык уу сомоҕо курдук кэпсээбэт түгэннэр баар буолла. Дэлби тоҥобут иҥүү тэҥ тыаллаах им буолааччы. Турарбытыгар табыктары көһөйөн хаалаллар гинниллэр э миинэ киһи киһи тардан турарар игин буолааччы гиннаати ол барыта эһиги тускутугар дьоммутугар туох эрэ кэрэхсэбилээх эрибит диэн тоҥобут хотобут онтон дьонноох сэргэлээх буолан кыратык эрэги да көрөр кыратык онньоон да ылар ол үчүгэй онон бу таас тумус күөнүгэр кэпсэтии сүрдээх кэскиллээх барыйыак дии саныыбын аны туран эһиги бааргыт наһаа үчүгэй ааҕааччыта кэрэхсээччитэ уһа хайдах даҕаны табыллыбат буоллахпыт кэрэхсиигит иһи кэтэххитигэр дьиэ иһигэр саамай кырата уончалыы киһи буолар Төһөлөөх элбэх киһи буолан олороҕут өччөҕүнэ бу хас сүүс киһи буолар ол бүтүннүүтэ эһиги кулгааххытынан эһи хараххытынан өйдөрөөн аһылла олдуйтахха биһи сүрэхпит үөрэр. Ити хаадьылаһыы туһунан бу манна таас тумуска наар хаадьылаһан таххаллар. Бу тойоно хааны үөрдэҕинэ көттөҕүнэ улахан наҕараадата генератор ыытыам диэннээх этэ. Онно киһи мээнэ олорбот дойдута ол билэбин эттэн. Хаама дьэ көрүдьүөс буолан туран баһылай эрэйдээх, харысхалаах бүгүн ахтан ааһыах наада. Биир сарсыарда туран бу Николай Алексеевич эттэ. Дьэ бу куобаҕы Сэмэнэн ылаҕын диэтэ. Алдьархайдаах бэйэ куобаҕы туһахтан ылан биэрдилэр. Ону дьэ миэхэ биэрдэ. Төннөн иһэн Баһылай хаадьылыр. Сэмэн, куобаххын аҕал, үс долларга диир. Ээ, уо биэрбэппин. Биэс долларга, уо. Сах сиэтин, уон доллар, уо. Онтон туран кыйахан онтон Баһылай, ити кэтэһэрдэр кроссовкаҕын биэрэрим буолла мин бу куобаҕа биэриэм этэй. Икки биһыллаах. Аҕа сааспын туолар, үс сыл онно бэлэхтээтим да. Коля, үс сыл аҕаһыммын туолабын, онно ити киһи бэлэхтиир үрдээн дьаһайаар эрэ. Отут сыл кэппит тугун бэлэхтиэхпит. Ээ, бэлэхтиэхпит. Миэхэ оһөп буолуо. Да, ыксаатахпына харысхалы көскө ыытыаҕым. Били киин устубут синтэригэр. Киинэнэн ыйын дьарыктанар, хоту иһэллэргэ ыйын сөбүлээтэ. Сылга Сүрэҕи тэппэт. Түһэрбит сылабы. Сүрэҕи хатык тэбиэтэр, хали кытылын сылка бурыйда. Туох да киһи утары көрбөт, хантайа тыйбыт кроссовката. Ону тоҕо бу кроссовка наадыйдын ол дии. Бу кроссовка да антидиска кыйааны туораабыт кроссовка буолан миэхэ оннук кроссовка уох киһитэ саатыр ону ылабы кэтиибэтэ буолла дии дии. Дьэ кытта хаадьылаһан баһылай биһи сынньаахтаабыппыт. Биһи студент эрдэхпититтэн билсэр этибит. Темалар хайдах күөрэйэллэр дии. Оттон Бэйэм это телевидение үлэлии сылдьар киһи быһыытынан суруйааччылары народнайдары өттөн үксүн хаптахпыт дии. Кэпсэттибит, ити тумус туттар дьоннорбут туһунан кэпсэттибит, Башарин туһунан, Суорун Омоллоон туһунан. Билигин социальнай темалары эмиэ хабан эрэбит дии. Ити ааспыт сырыыга сэрии кэтэх ис хоһооно диэн кэпсэтэ сылдьыбыппыт уонна сэрии прозата диэн хаһан суруллуоҕай билигин дуу кэлин дуу диэн бар дии лейтенантская проза диэн нууччаларга хахаҕа кыыс оҕону иитии традицията диэн уол оҕону иитии традицията диэн ити общество хайдах баран иһэрин көрө сылдьан хинник темаларга тохтоон ону эмиэ кэпсээн ырытан Уоннатан майгыбыт мөлтөөбүтүнэн эмиэ хаха хаха омук майгытын туһунан атын омуктар диэн эмиэ кэпсэтэ сылдьыыппыт. Куокуйга биһигини оттон көссөр дьон бөҕөтө баар. Уоннатан анаан бултаан биэрэллэр, анаан балыктаан биэрэллэр. Оттон бачча элбэх киһи тиийэн 12 гин буолан тиийээччибит оператордары кытта. Олор үс күн аһыыр астара, хонор сирдэрэ, куокуйдар уопсай биир бырайыакпыт курдук буолан хаалла. Махтал сурук буолла Татаринову Айсену Дмитриевичу. Академия духовности республики выражает вам искреннюю благодарность за плодотворное сотрудничество и неоценимый вклад в реализацию совместного проекта национальной вещательной компании «Саха Таас Тумус Күөнүгэр». Этот проект стал значимым событием в общественной жизни республики, и мы высоко ценим ваш во многом бескорыстный труд. Без вашего участия в его реализации на каждом этапе встретила бы серьезные трудности. Мы надеемся на продолжение проекта Таас Тумус Күөнүгэр и с нетерпением ждем дальнейшего сотрудничества с вами. Итак. Федотов Григорий Игоревичка, Дьяконов Алексей Семеновичка уонна Новгородов Василий Васильевичка. Ол курдук благодарность мне вручается Жараеву Илье Николаевичу. Так, благодарность вручается Раевской Галине Иннокентьевне. Это мастер высокого класса, режиссер. Там она сидит, работает, да, Галина, вы работаете. Эверстову Виктору Викторовичу. Виктор Викторович. Так.